Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pada pengajian kita yang lepas dalam kitab Lumak, kita sedang membicarakan definisi bagi ilmu usulul fiqh dan begitu juga bagi ilmu fiqh. Apa yang dimaksudkan dengan ilmu fiqh dan apa yang dimaksudkan dengan ilmu usulul fiqh, dan begitu juga kita membicarakan tentang jenis ini hukum ahkam, ini taklifi dan juga wad'i dan takhyir. Jadi daripada perkara perbezaan di antara ilmu usulul fiqh dengan ilmu fiqh, mungkin saya membicarakan ini dulu secara ringkas ya. Ilmu usulul fiqh ini membicarakan tentang dalil ijmali, manakala ilmu fiqh membicarakan tentang dalil tafsili. Maka penulis akan memberikan misal apakah yang dimaksudkan dengan dalil, apakah yang dimaksudkan dengan dalil ijmali. Jadi definisi bagi ilmu usulul fiqh ini, dia adalah ma'rifatu dalailil fiqhi ijmalan wa kaifiyatil istifadati minha wa halil mustafid. Jadi dia ada tiga bahagian seperti mana saya mengatakan minggu lepas. Ini untuk kita mudah untuk faham definisinya. Pertama sekali adalah memahami dalil ijmali. Ini ilmu usulul fiqh, dia membicarakan tentang dalil-dalil yang ijmali. Yang kedua adalah apabila berlaku percanggahan di antara dalil tafsili. Apabila berlaku percanggahan di antara dalil tafsili. Yang ketiga adalah hal mustafid. Kita mempelajari tentang ciri-ciri seorang mujtahid. Ciri-ciri yang ini seorang yang ini mujtahid. Ini adalah daripada perkara yang penting, lebih baik pada zaman sekarang, supaya kita dapat memahami siapa yang boleh melakukan ijtihad dan siapa yang tidak boleh melakukan ijtihad. Yang ini maksudnya tak semua orang yang ini boleh melakukan ijtihad, tak semua orang yang ini boleh mengeluarkan fatwa. Maka ada beberapa yang syarat yang perlu ada. Baik, jadi kita mula daripada sini insya-Allah. Daripada mana kita berhenti? Mungkin kita teruskan. Saya rasa kita dah sampai kepada wa amma usulul fiqh. Boleh satu orang baca? Ustaz, baca dari fasl wa amma usulul fiqh atau? Ya, saya rasa kita sampai di sini kan? Minggu lepas kita sampai kepada wa ghairu dzalika mimma la yu'tadu bihi minal umuril fasidah. Saya rasa saya dah terangkan sampai bahagian itu. Betul ya? Nah, teruskan. Faslun wa amma usulul fiqh fa hiya adillatul lati yabni 'alayha al-fiqh al-ahkami wa ma yatawassalu bihi ila al-adillati ala sabilil ijmal. Nah, ini adalah bahagian definisi bagi ilmu usulul fiqh. Jadi penulis ini mengatakan usulul fiqh adillatul lati yubna 'alaiha al-fiqh. Yani dari ilmu usulul fiqh ini merupakan dasar bagi ilmu fikih. Jadi sebagai seorang mujtahid, yani dia kembali kepada usul dan dia mengeluarkan hukum. Dia kembali kepada nas, dia kembalikan kepada dalil, dan dia kembali kepada usul bagi memahami dalil, dan dia mengeluarkan hukum ahkam daripada usul ini tersebut. Ini yang dimaksudkan di sini. Maka dia ilmu usulul fiqh ini membicarakan tentang dalil ijmal. Ini yang penulis ini mengatakan ala sabilil ijmal. Berbeza dengan ilmu fiqh. Ilmu fiqh ini membicarakan tentang min adillatiyah at-tafsiliyah. Dalil ini tafsili. Nah, teruskan. Adillatu ha huna khitabullah azza wa jalla wa khitabur rasulih sallallahu alaihi wasallam aluhu wa iqraruhu wa ijma'ul ummati. Jadi sekarang beliau membicarakan tentang apa yang dimaksudkan dengan dalil. Jadi dalil yang pertama beliau mengatakan khitabullah. Kalam ini Allah Subhanahu taala. Begitu juga dengan khitabur rasulih. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam segala-galanya wahyu daripada Allah Subhanahu taala. Perbuatannya, percakapannya, dia punya ikrar, maksudnya dia punya perkara-perkara yang disetujui olehnya ialah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan ijma'. Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan la tajtami'u ummati ala dalalah. Yani umatku tidak akan bersepakat atas sesuatu kesesatan. Itu sebab kita mengatakan umat ini adalah umat maksumah. Umat ini maksum. Apa maksudnya? Sebab Nabi SAW memberikan jaminan kepada umat ini. Mustahil kita mengatakan semua orang Islam semua sesat. Mustahil. Ini tidak boleh berlaku. Sebab Nabi SAW mengatakan umat aku tidak akan bersatu ini atas dalalah. Maka ini adalah dalil daripada dalil ini bagi ijma'. Maka dalil ini ijma', yakni ia merupakan wahyu daripada
juga dari wahyu yang ini daripada Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu yang ini kita ada al-qiyas. Yang ini al-qiyas kita menggunakan yang ini asal yang ada nas, lepas itu kita mengeluarkan cabangnya. Disebabkan illahnya sama di antara asal dengan yang ini cabang, maka kita mendapatkan hukum yang ini daripada qiyas. Maka dia kembali yang ini kepada wahyu, sebab dia kembali kepada asal. Bila kita melakukan qiyas, sentiasa kita kembali kepada asal yang ini dalil, sama ada Al-Quranul Karim ataupun yang ini hadis Nabi SAW, apabila yang ini mujtahid ini melakukan ijtihad. Selepas itu wal baqa ala hukm al-asl. Ini semua adalah misal dalil ijmali. Qiyas ini dalil ijmali, ijma' ini dalil ijmali, begitu juga dengan al-baqa ala hukm al-asl. Ini kita mengatakan bara'atul asliyah. Yakni asalnya tidak ada taklif. Asalnya yakni tidak yakni diwajibkan. Kita mengatakan yakni misalan yakni seseorang itu kalau yakni Islam tidak sampai yakni kepadanya, maka dia bukan mukallaf. Dia bukan yakni mukallaf. Naam, teruskan. Wal baqa'u ala hukmil asli inda adama hadhihi al-adillah. Naam, begitu juga hukum asal yakni kalau sekiranya tidak ada dalil. Tidak ada dalil yakni kita kembali yakni kepada yakni hukum yakni asal. Naam. Wa fatayal alimi fi haqqil 'amah. Wa futiyal alim. Futia di sini daripada perkataan fatwa ya. Daripada perkataan yakni fatwa. Yakni penulis akan membicarakan yakni tentang syarat-syarat yakni bagi fatwa. Bagaimana seorang yakni mufti mengeluarkan ataupun seorang mujtahid mengeluarkan fatwa bagi orang awam. Naam, teruskan. وما يتوصل به إلى الأدلة فهو الكلام على تفصيل هذه الأدلة ووجودها وترتيب بعضها على بعض. Dari sekarang penulis ini dia sedang membicarakan apa yang dia akan melakukan dalam kitab ini. Jadi beliau akan membicarakan tentang dalil ijmali, maka beliau akan membicarakan tentang qiyas, tentang ijma', tentang bara'atul asliyah, tentang apa kita mengatakan yakni syarat-syarat ini bagi fatwa, dan begitu juga beliau mengatakan kalam ala tafsili hadil adillah, yakni keterangan untuk menerangkan tentang dalil-dalil ini, dan juga wajah yakni perbezaan-perbezaan yakni yang berlaku di dalamnya dan tertib di antaranya. Ya, ini setakat ini beliau mengatakan apa yang beliau akan melakukan. Nah, teruskan. Wa awalu anta punya mic. Wa awalu boleh Ustaz. Wa awalu ma yabda'u bihi fi khitabillahi azza wa jalla wa khitabi rasulih sallallahu alaihi wasallam li'annahuma aslun lima sawahuma minal adillati. Jadi pertama sekali beliau mengatakan wa awwalu ma yubda'u bihi al-kalamu ala khitabillahi azza wa jal. Perkara yang pertama sekali beliau akan memulakan dengan membicarakan tentang kalam Allah SWT. Maka ini adalah asal. Kalam ini Allah SWT seperti apa? Seperti Al-Quranul Karim. Al-Quran ini adalah khitabullah. Kalam ini Allah SWT, dan begitu juga seterusnya adalah kalam Nabi Muhammad SAW. Khitabu Rasulihi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, li'annahuma aslun lima siwahuma minal adillah. Jadi kalam Allah Subhanahu wa taala dengan kalam Nabi sallallahu alaihi wasallam ini merupakan asal bagi dalil. Yang lain semua adalah cabang daripadanya. Jadi asal wahyu ini kembali ini kepada khitabullah dengan khitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yadkhulu fi dhalika aqsamul kalam. Jadi beliau akan membicarakan tentang jenis-jenis kalam. Jadi bila kita membicarakan tentang kalam Allah Subhanahu wa taala dan kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kalam yang dimasukkan di sini adalah kalam nafsi. Dia adalah kalam lafzi. Kalam yang ini lafzi. Sebab kalam yang ini nafsi yang ini kita tidak memahaminya. Tapi kalam yang ini lafzi yang merupakan kait mengait ini dengan bahasa. Kait mengait dengan bahasa Arab. Maka bahasa Arab ada haqiqah dan majaz. Ada ayat-ayat dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala yakni menyebutnya misalan, yakni maknanya majaz. Ada maknanya muhkam, ada mutasyabihat. Yakni ada maknanya bukan pada zahirnya, tetapi yakni memerlukan kepada takwil.
Jadi untuk memahami ini Al-Quranul Karim ini memerlukan ini ilmu balarah, memerlukan ini ilmu nahwu ini sebagai misal, memerlukan untuk kita faham apa yang dimaksudkan. Begitu juga dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memerlukan ini kepada memahami al-haqiqah wal majaz wal amr wal nahi. Sebahagian ayat-ayat dalam Al-Quran membawa makna perintah. Sebahagian ayat membawa makna larangan. Bagaimana kita nak memahami ini perintah Allah Subhanahu wa taala? Kalau ia perintah daripada Allah, adakah ia wajib? Ataupun yang ini ia sunnah. Kalau ia larangan daripada Allah, adakah ia haram? Ataupun yang ini ia makruh. Dan begitu juga wal umum wal khusus wal mujmal wal mubayyan. Ini semua adalah bab dalam ilmu usulul fiqh. Seperti mana antum yang mempelajari kitab syarah waraqat, ini semua yang kita mempelajari. Betul ke tidak? Kita mempelajari tentang al mujmal wal mubayyan. Kita mempelajari ini tentang al umum wal khusus, al mafhum wal muawwal, an nasikh wal mansukh. Ini adalah apa yang kita akan mempelajari. Ini perkara yang sama kita akan mempelajari dalam kitab Al-Lum'a. Teruskan. Sumal kalamu fi af'ali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa iqrarihi li'annahuma yajriyani majra aqwalihi fil bayan. Nah, ini juga kita akan mempelajari ini tentang perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Adakah perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kewajipan ataupun yakni ia sunnah ataupun ia mubah? Maka ini juga ada bahasnya. Ada bahasnya. Sebab yakni perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga ikrarnya, yakni mengambil yakni tempat percakapannya. Yakni apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kadang-kadang Nabi tidak melakukannya tetapi dia setuju. Ikrar. Dia setuju. Maka ini mengambil tempat percakapannya. Yakni seolah-olah Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni dia setuju dengan perkara tersebut. Ini semua yang disebutkan. Jadi penulis sekarang ini dia akan membicarakan tertibnya. Dia yakni maksudnya dia akan memulakan dengan bab ini, selepas itu bab ini, selepas bab ini yang dia sedang membicarakan. Jadi saya rasa tidak ada masalah ya. Nah, teruskan. Tsumma al-kalamu fil akhbari li'annaha tariqun ila ma'rifatin ma dzakarnahu min al-aqwali wal af'ali. Tsumma al-kalam fil akhbar. Akhbar ini kita akan mempelajari tentang mutawatir dengan ahad sebagai misal. Bagaimana kita mengatakan khabar ini dia membawa kepada keyakinan ataupun khabar ini membawa kepada zon. Sebab dia mengatakan li'annaha tariqun ila ma'rifati ma dzakarna minal aqwali wal af'al. Ya, supaya kita dapat mengetahui sama ada perbuatan Nabi SAW ataupun khabar membicarakan tentang perbuatan Nabi SAW ataupun percakapan Nabi SAW, adakah dia qat'i ataupun yakni zanni? Adakah yakni hadis itu tersebut hadis yang sahih ataupun hadis yang dhaif? Ataupun hadis ini yang hasan, ataupun yang hadis ini yang membawa kepada mutawatir ataupun ahad. Ini yang dimaksudkan. Teruskan. Tsumma al-kalamu fil ijma'i li'annahu sabata kaunuhu dalilan bi khitabillahi azza wa jalla. Nah, tsumma al-kalam ini fil ijma'. Beliau akan membicarakan tentang ijma'. Dan dia mengatakan li'annahu sabata kaunuhu dalilan bi khitabillahi azza wa jalla. Sebab ijma' juga yakni dalilnya kembali kepada khitab Allah Subhanahu wa taala. Dia adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana Nabi SAW ini mengatakan la tajtami ummati ala dalalah. Itu sebab kita mengatakan ijma' adalah daripada dalil yang kuat, ini hakikatnya lebih kuat daripada qiyas. Ijma' ini dia dalilnya lebih kuat ini daripada qiyas. Dan kita ahlu sunnah, kita ada dalil muttafaq alaih dengan dalil mukhtalaf. Dalil muttafaq alaih dia balik kepada 4. Kita ada Al-Quran, kita ada sunnah dan kita ada ijma' dengan qiyas. Ini dipanggil yang sebagai dalil muttafaq alaih ataupun al-adillatu al-muttafaqatu alaiha. Ini ahlu sunnah ini wal jamaah, kita mengatakan dalil kembali ini kepada 4 perkara. Berbeza dengan sebagian orang yang mengatakan dalil hanya Quran dengan sunnah. Yakni mereka tidak memahami misalan yakni apa dimaksudkan dengan ijma' dan mereka juga tidak memahami apa yang dimaksudkan dengan qiyas, dan ini yakni membawa yakni kepada banyak ini masalah kalau sekiranya seseorang itu dia menyangkakan dalil dalam Islam hanya Quran dengan sunnah. Dan ini kita lihat ini ramai orang yang terjebak dalam perkara ini. Lebih-lebih lagi kalau 6 tahun 7 tahun yang dulu kita ada misalan yang dekat Facebook dan sebagainya. Orang mengatakan misalan segala-galanya mesti ada ayat Al-Quran, segala-galanya mesti ada hadis Nabi SAW. Ini menunjukkan yakni mereka tidak memahami. Jadi apa yang ini yang berlaku adalah mereka menyempitkan agama. Segala apa yang tidak ada hadis semua mereka mengatakan bid'ah. Ini ada berlaku ke tidak? Ini berlaku. Betul ke tidak? Ada orang yang menyangkakan segala-galanya mesti ada hadis. Segala amalan yang mesti ada hadis. Ini betul ke tidak? Yang ini salah. Tak semua perkara
Tak semua yakni perkara ada hadis Nabi SAW yang membicarakan dengan tafsil. Itu dalam ilmu fiqh kita mengatakan dalil tafsili. Dalam yakni usulul fiqh kita membicarakan dalil ijmali. Yakni banyak perkara tidak disebut oleh Nabi SAW. Tetapi ulama kita melakukan ijtihad. Dan kita boleh membicarakan ini banyak. Yakni misal, nanti insyaAllah bila kita sampai kepada tempatnya. Teruskan. Ustaz, dekat li'annahu sabata. Mana? Li'annahu sabata kaunuhu dalilan. Li'annahu sabata kaunuhu dalilan bi khitabillahi azza wa jalla wa khitabi rasulih sallallahu alaihi wasallam wa anhuma yan'aqidu. Naam, anhuma yan'aqidu. Yani kita ada dalil daripada Al-Quran. Daripada Al-Quran Al-Imam Syafi'i. Yani ini ada kisah yang berkenaan dalil ijma' ini. Al-Imam Syafi'i, kisah yang agak menarik sikit. Dia mengatakan satu malam yang aku tidak tidur yang memikirkan tentang dalil ijma', sebab ada Imam Syafi'i dia bila mengajar dia sampai Mesir, ada orang hasad. Dia tak suka Imam Syafi'i. Jadi ada orang ini dia nak cari kesilapan dari Imam Syafi'i. Jadi apa mereka buat? Mereka pergi kepada dia punya halaqah dekat masjid. Dan Imam Syafi'i masya-Allah dia di Masjid Amr bin As. Kalau antum pernah pergi Mesir, dia menyebarkan mazhab ini. Dia mengadakan daras dengan anak muridnya di Masjid Amr bin As. Di situ mazhab jadid kita. Mazhab al-jadid. Jadi pada daerah itu banyak Maliki. Ada sebahagian mereka hasad ini kepada Imam Syafi'i, mereka datang ini mereka nak cari silap. Daripada soalan mereka menanyakan kepada Imam Syafi'i, apakah dalil bagi ijma'? Apakah ini dalil yang dibagi? Apakah dalil bagi ijma'? Maka Imam Syafi'i mengatakan, berikan aku masa. Yani orang ini minta dalil daripada Al-Quranul Karim. Daripada sunnah adalah. Daripada sunnah Nabi SAW ada dalil ijma'. Dia menanyakan, manakah yang ini dalil yang ini daripada Al-Quranul Karim, dan orang ini mengatakan, aku memberikan kepada engkau 3 hari. Dia menghadkan. Aku memberikan kepada engkau yang ini 3 hari. Kalau sekiranya engkau tak boleh jawab ini soalan ini, lebih baik kau jangan mengajar. Dia mengatakan perkara seperti ini. Maka Al-Imam Syafi'i ini pada satu malam, yakni dia muraja' ini Al-Quranul Karim. Al-Quran, nampak himmah ini Al-Imam Syafi'i. Al-Imam Syafi'i ini hafal ini Al-Quran tentu sekali. Jadi dia lihat ini kepada Al-Quranul Karim sehingga yang ini sampai ini kepada ayatnya. Dalam ini surah An-Nisa. Yani saya ayatnya ya Allah. Nanti insya-Allah saya akan tapi mafhumnya adalah barang siapa yang berpaling daripada Allah dan Rasulnya, dan juga apa yang dipegangi yakni oleh golongan mukminin, maka sesungguhnya yakni mereka telah melakukan ini satu ini kesilapan. Maka ini adalah daripada ayat. Nanti insya-Allah ini saya cari agaknya. Saya tak terlintas sekarang ini ayat tersebut, tetapi ala kulli hal kita ada ayat di dalam Al-Quranul Karim. Ini maksudnya di sini kita ada dalil yang bagi ijma' daripada Al-Quranul Karim. Kita ada dalil daripada Al-Quranul Karim dan juga dalil daripada sunnah Nabi SAW. Ini sebutkan penulis yang dia mengatakan mana tadi? Dia mengatakan wa khitabu rasulih sallallahu alaihi wasallam wa anhuma yanaqidu. Yakni daripada Quran dengan sunnah berlaku ini dalil ijma'. Naam, teruskan. Sumal kalamu fil qiyas لأنه ثبت كونه دليلا بما ذكرته من الأدلة وإليها Nah, berkenaan dengan qiyas ini dia mengatakan summal kalam fil qiyas li'annahu sabata kaunuhu dalilan bima zukira minal adillati wa ilaiha yastanidu. Yakni maksudnya qiyas ini dia kembali kepada asal, hukum asal. Dan hukum asal ini kembali kepada Quran dengan sunnah. Hukum asal ini sama ada asal adalah Al-Quranul Karim ataupun sunnah Nabi SAW. Walaupun cabangnya kita mengeluarkan cabang daripada asal, tapi asalnya dia balik ini kembali ini kepada Quran dengan sunnah. Naam, teruskan. Thumma nadhkuru al-adillati thumma nadhkuru futiyal alim. Nah, ana rasa anda terlompat ya. Thumma nadhkuru hukmal asya'i fil asli. Hukmal asya'. Thumma nadhkuru hukmal asya'i fil asli. لأن المجتهد إنما
yafza'u ilaihi hukm al-asya yani fil asli. Hukm al-asya fil asli. Yani kalau sekiranya seseorang itu misalan dia dituduh melakukan satu perkara. Dia dituduh ini melakukan satu perkara dan tidak ada bukti, maka asalnya dia tidak bersalah. Ini juga daripada maksud bara'atul asliyah. Yani asal ini manusia dia innocent. Melainkan kalau kita mendatangkan bukti. Satu orang yang misalan dia menuduh dia menuduh yang ini seseorang mencuri. Maka wajib dia mendatangkan bayinah. Wajib ini dia mendatangkan bukti. Tapi kalau tidak, maka asalnya dia tidak mencuri. Betul ke tidak? Asalnya tidak ada. Jadi ini kita mengatakan bara'atul asliyah. Nah, teruskan. Li'anna al-mujtahida innama yafza'u ilaihi inda adama hadhihi al-adillah. Nah, berkenaan dengan bara'atul asliyah, yakni maksudnya kalau sekiranya kita tidak ada dalil. Kalau sekiranya ini kita tidak ada dalil yang misalan, maka kita kembali kepada hukum asal. Kita kembali kepada hukum asal. Misalan kita ada kaedah mengatakan al-aslu fil asya'i al-ibahah. Asal yang bagi perkara hukum ni mubah. Sekarang misalan satu orang yang dia mengatakan adakah halal yang binatang ini? Misalan binatang ini kita tidak ada ayat dalam Al-Quran ataupun hadis Nabi SAW yang menerangkan tentang pengharaman tentang binatang ini. Maka kita mengatakan asal bagi tiap-tiap perkara hukum ni mubah. Asal yang bagi tiap-tiap perkara hukum ni mubah. Kita tidak ada dalil daripada Quran dan kita tidak ada dalil yang daripada sunnah Nabi SAW. Ini juga daripada makna ini. Nah, teruskan. Thumma nadhkuru futiyal alim وصفة المفتي والمستفتي لأنه إنما يصير طريقا بالحكم بعد العلم بما ذكرناه ثم نذكر الاجتهاد وما يتعلق به إن شاء الله تعالى. Akhir sekali beliau mengatakan ثم نذكر فتي العالم, yani fatwa seorang alim dan juga sifat seorang mufti. Mufti yang dimasukkan di sini mujtahid, ya. Sifat ini seorang mujtahid dan mustafti. Yani mustafti ini orang yang menanyakan soalan. Li'annahu innama yasiru tariqan lil hukmi ba'dal ilmi bima dzakarnah. Maka ini adalah menerangkan caranya ataupun jalannya bagi seseorang itu mendapatkan hukum bagi satu masalah. Maksudnya bagaimana seorang mujtahid mengeluarkan hukum. Bagaimana seorang mujtahid dia melakukan ijtihad dengan dalil-dalil yang disebutkan, dengan dalil-dalil yang ijmali, sehingga dia dapat mengeluarkan sesuatu hukum. Apakah caranya dan jalannya. Ini juga diterangkan oleh penulis. Summa nazkurul ijtihad wa ma yata'allaqu bihi insyaallah taala, dan juga perkara-perkara yang bersangkut dengan ijtihad. Jadi insyaallah minggu depan kita akan masuk kepada bab ini yang pertama, iaitu aqsamil kalam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.